Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki MDC jong kasang Kongres ki Basyong hakaliang persya, Khadc Hills Autonomous District Council, Hakashipotrek mentau Halor arhajar ka khandai, kila Kynthoh ting ya ke Executive Committee, ke bamenta, ke bahapo ke jelam jong uba 10 well dekhar kum Chief Executive Member, hakaba kila keno, ba kene ki isi kamdan watang khandia ru ke jingkit khle, Halor ke jingon ra jong ke Ministry of Home Affairs, jong ke sarkar kemi, ya ke jing penbai thamai, haki khirnet jong ke 6 schedule ke riti sanchar jong ke India. Unang ilam jong kaliang persya hak KHADC uba lam prang bla bat ki wedi ki MDC ke sang Kongres kila kenoru ba ke Executive Committee kam syam lakran AA ru wat hakabai dai bat ke draft jong ke National Education Policy balawan ra da ke sarkar pleng. Kita ki shuri ba yo di kan ka janme ke dei ba sebagai ka amendment jo sechidu ka ba ka sarkar mi ka maya cha mata ba amendment sechidu te ni rapor chapon de som tenai adong tang tip ke baka isi ka kodian habrin ka section yo la chitep kani ka pasokya yi ba nomor ka habang ipet ya ka jing pentlai yan mo her jadi ka India giru ni so chepiem ba yo ba kini jom jungi de shar kin sa sham tola gisoban patau di bor me sukia ba bobneba o ai ya kapan kunti ba social kaisi label sukia ba dei ka amendment jo sin chidil sukia bandi ba kane ka isi ni dan cikit clear bude kamram mala bin chat ini impact kum kane ka new education policy ma ba mandate ini the constitution ba dei ba kane ka primary education kadang dai haduk menta kadang dai ka menta jong this council masno na iba kum ka this council kum ka isi kalau dai ba mi akran ba ka sarkar India ba this council kondon man yo man ai jimut ye be de ba ka education policy number ba indapek ba menta kani ka new education ka draft new education policy maka kalong ba kandai padu pre-primary bada ka kata betang ki higher lani kita di yong upper primary lani ka secondary ka biar hendak kita kawan nado ka pre-primary primary dengan snow ba this council kum ka isi kalau dai bandon benta bani primary ka new education policy kat ajumut nama bopun ki school primary atau primary kan mandate kan ambil jom responsif mana kita bopun bakal simti nak kasarkar India dari kum kita khot jom ke responsif nasional dan kementar ke bakal bentuk ke neru dengan semua ke basosi kalau bakal ni ke isi bakal yotia dia ke kamera bagi dia menteri ni kum menteri ialah syai belawan kata kaan ke ban kata yang boleh dan lagi pun di jongi komod kita pun mali isu dekade ke por menta begini keren begini ajumot maknanya day berkenika education policy berkemai berkuara sarkar India nomor bang terkait berkait ke education kada ke concurrent list kata state government badan menta pada central government the kamtam na the people day ka primary education kalau betul sang udah kata-kata the lada ka ek ba yadai spi gi jelas dari India ke kom hikai untuk tertel kalau mi ha perni dengan so ita iwi benta ka kum kan ni pet mentala bun bana la ya kitna kerana new education policy ka isi ka yotia kam kerana dei ka ba so pula kalau man isi balik ke sini yo iba ta sarkar kami benta kaum ban amenno ya kan khirnit ka bahan rio ka 6 schedule te abang ipet yo ia ka newspaper reports ka to kat ne ba ka state cabinet state government ka thung member ka tang yo CM yang koi ka council ta ka KHDC ka JHDC but ka ne ka Karo Hills Autonomous District Council banlaw
kita ban ai kita ki views jong ki ban ai kita ki suggestion jong ki dan rei kalau konsulsi kalau ba kane ka isi kamshum khia nomor ba yoi ba dah ko buram hoi na ai ka jingero ikisen halang ba kila lam khmat tumban maki banyak kane ka isi ke badan hang district council banle sarkar ba banyak thir halor tu kamat yang tu ki unrepresented tribes ke ba kimut ban besut akan ia kernet ke bahan rio pada abang keren yang secretary juga executive committee mentah kasih ki ong bakin pak yo kata ke official copy na state government hakaba kila thung yang usiam yang koi ke council balang uta ban ai bot ya kanya ka kernet ke bahan rio ke six schedule tengah kuntu baya ka isi hangni apa district council ru baya state government ru marngidan arpu khnai ngot ki MDC hangni apa ka KHDC but we nominated member Tetapi kumnom noru ni lawan ngila syajid akaman lihat jong pat ba ki bahak apa kena bahan rio. Tetapi kumnom noru masmo ba bantung tang we member ban ai ta ki views ban amen yang ni ka six schedule kalau pedang duna plat. Da kumnom noru sangot ne shphongot na koi ka council ki bantung banlong kita ki member ban ai kata ka suggestion ban amen yang ni ka propose amendment jo ka six schedule.